Ngaba uphi uhlathi nomntana wethu naye? Yo, hlathi yintoni oyenzileyo? Ngaphandle ifowuni yakho mani. Yebethunji, sicela nenhloko ngifake kuye. Lithi umthetho ube umntana, like stealing. Hayi nje sisimbile. Uthathe ibhedi yakhe umntanayo. Uyenza kanjani enjalo umthetho? Ntakwethu, indoda xa i-desperate kaloku yenza izinto eziphambeneyo. Hayi bhuti, ndiyavuma nami ndangowokuqala ukuthi umthetho unolungelo kwigazi lakhe. Kodwa uyayibona le indlela? Ayiyo. Ixelele, qala nqoma kayiyeke le nto. Jonga ngoku. Yebethuna nithi umthetho uyayiqonda nje. Nithi uyayiqonda into ezifake kuyo? Mama, tata uzobanjwa. Sesi. Hayi kaloku mntanam. Le nto ayenzileyo utata kwirongo gqithi. Kodwa kwangoku umntana ubalulekileyo andithi? Kasumlimaza nje umntana. Hayi, asozayenza loo nto leyo. Hayi. Uyazi ngibathanda kanjani abantu abangamathatha. Awubheke nje manje sesine-access, hayi nje kwi-surveillance kuphela, kodwa nama-smart devices asebenzisa yona le Wi-Fi le. Ngisho nenene i-camera imbala lapha inesari, bheka nje. I think uDave Msamele lo wa 50k. Yeah. Jambas. Ulambile. Ndingutshintsha.